Hello guys, welcome back to this new video. Today we are going to have another dizionario illustrato session, and so we are going to discuss poco, molto, tanto and troppo, and I verbi essere or avere. Io ho pochi capelli, tu hai molti or tanti capelli, lui ha troppi capelli, too much, although literally that is too many because capelli is plural. Lui ha troppi capelli, noi abbiamo poche idee, very few ideas. Voi avete molte idee, tante idee, and loro hanno troppe idee. Second slot. Io sono poco pauroso. I'm a little scared. Tu sei molto tanto pauroso and lui è troppo pauroso. Noi siamo poco chiacchieroni. Voi siete molto or tanto chiacchieroni. And loro sono troppo chiacchieroni. And then io ho pochi colori. Tu hai molti or tanti quaderni. Lui ha troppi compiti da fare, to do. Compiti again, compiti again is a plural noun. Noi abbiamo poche matite. Voi avete molte tante gomme. And loro hanno troppi libri nello zaino, in the backpack. Io ho poca pasta. Tu hai poco pane. Egli or lui ha molta frutta. Noi abbiamo molto caffè. Voi avete poca verdura. And loro hanno tanto latte. Guys, as usual, let's record, listen, and repeat. Please keep me posted on your progress. Like the video if you find it helpful, and subscribe to the channel in general if you like this content. So please keep me updated and posted on your progress, and I'll talk to you very soon.